Huriani Tuhan na hinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada maruhatta martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian salhu na roha. Ima mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani Tuhan hata ni debata na sartuhita dia pala partikeno dienek mai sian buku sada Petrus bidu 5 mamuka mai sian aya ono masoho mai sa tuai 10 mahatani Tuhan. Atong patutoru hamuna ma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibu hamu ditikinai. Tingga ko kamuna manasa na hinolso ni rohamuna tu ibana ay disarihod duhamu. Torang maruhamuna dungo mahamu na mawataw do alumuna si bolisi songon babiat na marawang mangalului si boduton na. Gomos mahamu mangalo ibana marhiti-hiti haporsyaw ingot tamu nama dang tarbahin sesonggop akka haporsuhon si songoni nang tuak kahanggi muna na diportibyon. Alay anggo debata na puna saluhut asni roha nang majo hamu tuhasa ngapon na manotongi di bagasan Kristus. Pauliulion na pahoton na jala patugun na dohamu dungjolo ditaw kamu satokin haporsuhoni. Ido yang usahna. Damang dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus saluhu jolma na adong di portibion totu marragam akasitaunon na diadopi. Alay somalna adong dua rumah na mabay jolma marsak na mabay jolma marsitaunon. Na perjulu mai alani pangalahona nasodingga isarana manakko ibana gabi marsitauno mabunuh ibana gabi marsitauno dua kena asing dope nasarobang dohati alena paduakon akajulma na di portibion tanlumobi akajulma na porsia tu Yesus Kristus adong do marsitaunon alani ha porsyon na makaporsya di bata. Takas do tabereng damang dainang di bagasan parngulota di konteks Indonesia pe dia pala partikyanon ragam do akasitaunon natatao. Di palelelele hita di paburu-buru dang di paluasita mardame sona mamuji de bata akabagas joro ditutup akalanggatan perjamitaan di pamago siya nakajolma na somaka porsyay haporsyota di bagasan Kristus Yesus. Damang dainang nenolong di bagasan tuat Yesus Kristus. Dihatan ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikyanon tung masatakas do diboto Apostel Petrus si taunon na dia niya kajulma na porsiya na gabi pa'y solat di piga-piga luat di hatihay ima kaluat na marserak di Pontus Galatia kapadia Asia do Bitinia akajulma na porsiya gabi didok na sida pa'y solat dada na sida ala narodisi alena sida gabi didok pa'y solat di siala na ha porsiya di nasida maka porsiya Tuhan. Artinya seperti kehidupan kita sekarang di konteks Indonesia. Orang-orang yang dianggap kaum minoritas. Kaum minoritas bukan karena kita sedikit, suku kita sedikit. Tapi karena iman kita lebih sedikit daripada orang banyak. Ahmad yang di tahun dia kajun mana porsi. Di palilili jale di paburu-buru. Mamereng selalu naik di tongos Apostel Petrus masurak na patugun haporsel dinasida.
Asa unang sumurut haporsia da kajulma na porsia na marsitaron. Ale asa totong nasida margugu mengadupi aka salu hamaolon naro tubagasan parno di nasida. Ragam dosa si tongna aka hata si paingot na pinasa ni Apostol Petrus songon dala di ibana patugun haporsia da kajulma na porsia. Ale namang dainang siyan hata ni Tuhanon nagabe hata si paingoti na satu hita suang-songan itu akajul mana porsia didok disi atong patutoru hamuna ma dirimu na tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibo hamu ditikina akajul mana porsia na marsitaonon dan disuruh asa mangalo dan disuruh asa marporak dan disuruh asa patubun aka perbadaan alai disuruh patutoru dirina tu tangan ni Jehovah. Artinya Bapak Ibu, ketika setiap orang yang percaya, ketika kita menderita di dalam kehidupan, dipangido debata tu hita, patutoru dirita tu tangan ni debata. Molo olo hita pasahato dirita tu adupa ni debata, togu ni debata, urupa ni debata, baka di bagasan ayat pa onoponon, patibuon ni debata hita ditikina dan tikita alai tik ni debata. Napadua udah manggainang di hata ni Tuhanon molununga tapatutoro dirita tapasah dirita tu debata didok demusenang tinggakot kamuna manasa hinolsoni rohamuna tibana ay disarihon duhamu. Yang mau dikatakan bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan kita. Dia menjaga, dia menyertai, dia membimbing, dia beserta dengan kita dalam menghadapi setiap kemaluan. Maka karena itu menjadi sebuah kepastian. Maka mari Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Benar-benar serahkan hidupmu kepada Tuhan. Serahkan kekhawatiranmu kepada Tuhan. Supaya Tuhan membimbing, mengarahkan, membantu kita, menopang kita. Dalam menghadapi setiap persoalan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Di hata ni Tuhan ope digobar hodo akka julma na paburu-buru hita songo babi panor. Digambarkan bagaimana tantangan yang dihadapi orang percaya itu seperti singa yang mengaum. Artinya tantangan itu siap menerkam kita, siap menelan kita, siap menghancurkan kita, siap melemahkan kita, bahkan siap membinasakan kita. Tantangan itu begitu berat, begitu luar biasa. Penderitaan itu begitu mengkhawatirkan. Bahkan kita selalu disorot dari segala sisi, dari segala sudut, supaya kita jangan berkembang. Alai damang deina nang pe paru kilon i songon babia panoro nang mga ronggom haporsyota alai dang di pasobu debata hita mardala salaksa mangalwaka hapareron di bagasan ayat pa 10 kon alai anggo debata napuna salut asniroka nang maju hamu tu hasangapon na namanotongi di bagasan Kristus. Pauliulion na, pahoton na, jala patugun na dohamu. Dungjolo ditau kamu na satokin hapor suhanen. Artinya Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Memang Tuhan izinkan penderitaan itu datang. Tuhan izinkan penderitaan itu terjadi. Tuhan izinkan persoalan itu menghinggapi kehidupan kita. Tetapi bukan berarti penderitaan itu untuk membinasakan kita. Ketika kita senantiasa hidup di dalam Tuhan menghadapi setiap penderitaan, Tuhan berikan kepastian Dia akan menopang kita, menguatkan kita, memampukan kita. Ali dini hita salut na damang dainang nanongan di bagas satu Yesus Kristus. Ahdo nagabi ipola na mangulu. Tuhita dia pala partikan. Parjolo sahali marhite hiti hata ni Tuhanon
Dipaingot tu ganup jolmana porsea. Asa totong patugun ha porsea na rakdo Kristus. Jangan pernah kita mengandalkan kekuatan kita untuk melawan setiap tantangan. Tetapi Tuhan katakan, Tuhan ajak kita supaya kita menyertakan Tuhan. Asa gabe margogo kita, asa gabe tuguha porsyota, asa gabe dang di out si taunoni kita. Alai ikubudo taluhonota si taunoni rap dohot Kristus. Karena sesungguhnya Kristus sudah memenangkan kita. Karena sesungguhnya Kristus sudah menopang kita. Karena sesungguhnya Kristus sudah menaklukkan segala penderitaan itu. Oleh karena itu Bapak Ibu, percayalah sepenuhnya engkau di dalam kehidupanmu. Hurian nalongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Napadua usan hatan itu hanon. Nang tiopota jala piopota. Didok do di bagasan ayat pasyaw ni. Gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite haporsya. Amang inang. Di tonga-tonga niya karumah tangga taragam 2 tahun. Alay dok di batatu hita, gomos mehita mangaloy. Tapasah dirita, tapasah keluarga ta. Tu di bata, asa margugo hita mangadupi saluhna. Nasa jol mana pasato dirina tu di bata, dang dipasok bu di bata iban. Tapi terkadang kita yang tidak mau mengandalkan Tuhan. Tapi firman ini mengajak kita. Hatan itu dibatau menugihuk kita. Asa totok kita. Maju di bata. Di bagasan akka parukilota. Asa di bata na mangrupi hita. Mengadupi nasa na masa di bagasan mulutta. Posro hatta. Dunganan ni di batado hita salhutna. Amin martangyak kita. Muliatin mahu pasat kami Tuhan. Di saluh na dinggan ni basam doa sini roham nang madungani jala mangurupi hami. Di paloso hami taruli marhite-hite hatam. Ajari hami Tuhan patugun ha porsyon nami. Asa totong tugu ha porsyon nami nang piragam akah mauno narotu bagasan parmulon nami. Posrohan nami Tuhan urupam mudo hami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madihita salhutna. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk hita.